وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na kadsukur kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ka adidipan ka madakel pun besen i manga lukes a papangagi nian su wata nian sia kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Kagina madakel i manga taw a peg-claim sa Muslim inunta na da bun sabut nin sa pidtalu a Islam. Na amengka seka ama, ina, ka di nengka kasabutan su pidtalu a Islam na ya pan makasabut i wata. Apia seka ama, ina, pembungu ka ren na da pun sabut nengka kanu agama. Kagina ka maitu na nia bu menem ba amengka ilen tanu su Qur'an. Na nia bun ba i pagan-paganay inisugu nu Allahu Ta'ala kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabatia. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Namba i pagan-paganayan a nakatulun a sura san sa Qur'an, kabatia. Ya mailay na ngin i umul u Nabi kanu kinapagbunu nin matia. Ya umul u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kinabunu nin matia na 40 lagun den i umul nin. Ngin i maana nin? Dikena besen makaya i mangagi ka sa apia matua ka. Dikena makaya i lemu ka sa madrasa sa nggaga-40 lagun den i umul nengka. Di makaya i lemu ka sa madrasa, mangingidsa ka sa manga ulama tanu, manga ustaz tanu. Apia pa ya nengka kailay lun i seka i matua, wata su bagidsan, amengka sian i nakasabut sa agama, na di ka ipegkaya i katua nengka, ugaid na ya det a ikaya nengka, matua ka ren na apia Fatiha di nengka pakayangan. Namba i makaya. Kalu sa madrasa apia matua ka di makaya inan, nia pan mauli na mayati na matua seka. Ka maya apia matua ren na bangagi pun. Saguna, apia matua, 40 lagun da sabut nin sa agama, kayan sa kapangagi. Ugaid a amengka kapangaluma na di kayan, ya nin ikaya i kapangagi, kapangaluma na di nin ikaya. Inunta da sabut nin sa agama. Bangaluma ka bangaluma, ibelagit nin pan su manga babay sa kada na kayan. Guna makatun kanu Nabi tanu a Muhammad su Iqra, nakauli su Nabi tanu a Muhammad. Ilay nu ba i kapia na Qur'an mana. Ka upama ka aden bu blackboard ka makasulat i mu'jizat a Qur'an, kaumanan i kapangimbenal nengka sa Qur'an na kadtalu nu Allahu Ta'ala. Satiman a mu'jizat nin, ilay nu a. Endaw i kabukat nengka sa Qur'an na ya paganay mabatia nengka a ayat na Bismillahirrahmanirrahim. San sa Suratul Fatihah. Ngin i kulimpusan a mabatia nengka kanu last den sa langun a surah. Suratun Nas, inauli den sa langun a surah. Ngin i naulianan na ayat? Minal jinnati wan nas. Ya paganay antu na bismillah, ya nin kulimpusan na surah na Nas. Ngin i maana na bismillah? Ngala na Allah. Ngin i maana na nas? Manga taw. Ngin i pidtalu nu manga ulama? Su Qur'an risalatun minallahi ilan nas. Su Qur'an na sulat a lu ebpun sa Allah, lu pakatumpal kanu madakel a taw. Na ya sia makaidsa kagina sia pakatumpal sa lekitanu. Ngin i langun taw makabatia den sa Qur'an? Makalidu sa ginawa. Na ya ku pan sia idsa. Ngin i makabatia sa Qur'an i taw a minatay? Di. Ngin i makabatia bun sa Qur'an, ngin i makalangag bun sa Qur'an i taw a minatay? Di bun. Alhamdulillah. Ya ikatelu, ngin i pangilen na taw a minatay i kayangag nin sa Qur'an? Di bun. Na ya idsa, na ngin i bedtun ka sa taw a bibiag na di makabatya sa Qur'an, di pan mangag sa Qur'an, di nin pan panuntun i ukit a kabatya nin sa Qur'an, ngin i bedtu sa namba? Minatay. Na. Aya mana marakel i nasumba ku antu minatay. Asal di ku pedtu aturan na. Na. Ngin i sura sa Qur'an? Ya una sura na lubun tanan nakatumpak kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na ngin a sura i tinantu nu Allahu Ta'ala sa apia su ngala na sura na tinantu sa sekanin? Telu timan. Ikaisa na Suratu Muhammad. Ngala nin den a. Ikadua, Suratul Mudhammil. Ngin i maana na Mudhammil? Migkumbung. Ikatelu, Suratul Muddathir. Ngin i maana na Muddathir? Midtagub. Namba su kinadtalu nu Allah, ya ayyuhal mudhammil, hi seka migkumbung. Ya ayyuhal muddathir, hi seka midtagub. Kagina nakadtagub sekanin ka pegkegel sa gilek nin sa kinaakes si Jibril sa lekanin sa kinadtalu na iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya nin bun nakasumpat na tig nin ma ana biqari. Ilay nu kun ba i nia ba i telu timan a sura. Suratu Muhammad. Ka ilay nu ka nia ba i kapia na nia ba a kitab ka apia su manga ayat na pakatutulu sa leka. Pila ka ayat i Suratu Muhammad? Ilay nu san sa Qur'an, ka ya nin karakel a ayat na 38 ka ayat. Suratul Mudhammil, ya karakel a ayat a Suratul Mudhammil na 20 ka ayat. Suratul Muddathir, ya karakel a ayat nin na 56 ka ayat. Pagtatampungan nengka i 38 a Suratu Muhammad, ika-20 a Suratul Mudhammil, ika-56 a Suratul Muddathir, ngin i kadakel nin? 114. Ngin i nakatutulu na telu timan anan a sura, a guna nengka papedtatampunga i ayat nin na 114, makamana-mana inidsignal den nu Allahu Ta'ala su Qur'an a lu bun sa Allah, lu pakatumpak ki Muhammad, atawa ka su Qur'an a bun kanu Allah, lu pakatumpak kani Muzammil, atawa ka su Qur'an lu bun sa Allah, lu pakatumpak kani Muddathir, ya nin bu kadakel na 114 ka sura bu. Subhanallah. Ten i makagaga lun edtalu. Kagina ka maitu, na nia den ba i pinakamapia sa langun a pangagian na su agama tanu a agama Islam. Ka ilay nu, pagan-paganay nakaturun kanu Nabi tanu a Muhammad na kabatia. Amay menem ka ilen u ngin i pagan-paganay a bilangan a nakaturun kanu Nabi tanu a Muhammad. Lu tanu bun matun sa Suratul Muddathir, ika-30 ka ayat, ya den pagan-paganay nakaturun a bilangan kanu Nabi tanu a Muhammad na 19. Ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Alaiha tis'ata ashar." Di ka ba? Aden tig u Allahu Ta'ala 19. Namba i pagan-paganay bilangan a nakaturun na 19. 19 na malaikat a pedtamen sa naraka a ya nin ngala na Saqar. Tig kun santu ba Saqar, manga taw a di edsambayang. Ya muna pakaludep sa Saqar, ngin i pidtalu nu Allah, "Fama tanfa'uhum shafa'atus shafi'in." Di den kadtabangan u manga taw a pananabangan i langun a pakaludep kanu Saqar. Ka isa a pakalu sa Saqar na su manga taw a di edsambayang. Kagina maugat a benal i kinasugu sa kadsambayang. Ka amengka su manga taw ba maninindeg, Na nia bun ba i pagampaganayan a sarat a kakua nian sa kambayabaya. Batia ka sa Suratul Hajj, ika-41 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah: Alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salah. Pagampaganayan bun a sarat a makalilintad su manga taw, na amaingka barasambayang den su manga taw. Ilen tanu i timpu antu saguna, ngintu makua i kambayabaya, mawatan pan i kakua sa kambayabaya? Ngin i sabap nin? Ya pan pedsambayang i madakel a taw, aren bun matun ka sa penjihad endu bu edsambayang amaingka penduty. Amaingka penduty, pedsasambayang. Una ka baba, kena den penduty, penduty. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ilay nu pamana. Daway kunu bu kena ba nia ba. Ka da man problema ka daway. A madakel ba nia manga taw. Maitu ba i galebek nian, endu bu pedsambayang, penduty. Ugaid na kababa penduty. Subhanallah. Panun ba i kakua sa kambayabaya? Panun i kakua kanu kahanda? Saguna ba antu a timpu tanu na mauna kadegka tanu. Minenggay su Allah sa uras a kadegka tanu. Ngin i pidtalu nu Allah amaingka makadegka? Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Amaingka bakante su manga uras lu kanu kakalini kanu kasuatan nu Allah, nia ba i pinakamapia a penggulan. Kagina malilintad saguna, nakasembe tanu, nakasayung tanu, gagayu sa malilintad saguna su timpu tanu, makimamakut tanu mangagi sa agama. Ngin i sabap nin? Kena tanu paman sia pedtaman sa bal mania, ugaid na nia na lalan bu a kaperalalan a ipedsampe tanu i nia sa kanu kahanda tanu. Kagina upama ka di tanu ba nia ba taliman, na di tanu babaya man pakambayabaya. Kagina ya kapegkilala sa lekitanu manga Muslim na ignorant. Di ta kapagaw. Aya kapegkilala sa lekitanu i ignorante. Kagina amaingka ilen tanu i kakamal a Bangsamoro na masawat-sawat i kakamal a Kristian. Ka Kristian na sakatelen bu si Pedro migkapia su dalpa. Kena ka-implement i project. Nia sa lekitanu a manga Bangsamoro tabia makasapulu tabia. Gapupus i talem a ama, isambi nin pon i kaluma, isambi nin pon i wata, di pegkapia su dalpa, enduken, tanegkon si ama, tanegkon si ina, sa kabuaya pan su wata a nakasambi. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Na nia u ba i kinatalima tanu sa bal mania asal mailay i mataw tanu bun besen enggubirnu. Ugaid na uras a makatidtu i nia ba a gubirnu, insya Allah. Kena man mawatan a manggula, mamitiar ni North Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, mapasakup kami sa lekanu a manga Muslim, ka nalawanan su lekami a kakamal, sa mas pan i kapia na lekanu a kakamal, amaingka patidtun, ugaid na amaingka di nian patidtun i ban ba nia, tanuri ka a pegkapet sa ban, di malengen sa dunya ka sia na dusa nengka. Ngin i sabap nin? Nia ba na tinebus kanu lugu nu manga taw na angel, tinebus i nia kanu ngiawa nu manga taw na nasahid, mimbaluy ba nia ba, a nia ba i ama nu manga wata a nayatim sabap sa nasahid su manga lukes nian. Kagina ka maitu na ilen tanu, mbalinganan tanu, kapakasibi tanu sa bitiala. Di tanu gaid saguna magagerami i kalilintad. Ka nia mana masea-sea i nia na taban a kinalilintad tanu. Aden man a manga taw tig nin a kabi du guna du napasad. Amaingka seka bu i sandengen na nu ba i napasad nengka kapendaway. Benar-benar. Aden man a mania pedtayu, u di kena bu. Ngin tig nin i napasad ian sa nakabi du guna, subhanallah, tawbat ka sa Allah. Ngin i di nengka gagerami na kalilintad tanu saguna? Di kena pan ba masela i nia ba a nataban. Ikarua, maya di manga mataw. Nia pan mana, di tig mataw, matag penggubirnu di mataw. Matalima na akal nengka i kalawanan nian pan sa katanegkaw su nangauna a kamal, i sian na kalabi 50 lagun, kena ya nian pinangagian i kapenggubirnu, ka ya nian pinangagian panun i kaatu nian kanu kontra nu agama tanu agama Islam. Ilay nu ka, mayaw nia pembitialan. Ugaid di tanu gaid matika ka madakel i taw balugi utek nin. Ugaid a ilen tanu a. Ngin i paganay a bilangan a nakatulun kanu Nabi tanu Muhammad, 19. Alaiha 19. Ikatelu pulu ka ayat sa Suratul Muddathir. Segeran tu ba ayat. Na ya pidtalu nu Allah, "Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah." Da inaden nami, tig u Allahu Ta'ala, a pembantay sa naraka ya tabia manga malaikat. "Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru." Santu ba padtamanan. Da kinaaden nami menem, tig u Allah, kanu bilangan antu a 19 ya tabia tiuba kanu manga kafir. Saba 19 antu tiuba ku manga kafir. Tawagen tanu menem i hadis. Hadis i Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ya nin nadtalu, "Ya Rasulullah, akhbirni anit ta'un." Rasulullah, tig i Aisyah, pamanudtut aku ba sa laki i ngin ya ba virus a nia, ngin ya ba kanam a nia. Na ngin i nadtalu nu Nabi, rahmatan lil mu'minin, adzaban lil kafirin. Ya ba? Virus, limu kanu manga mu'min. Tiuba kanu manga kafir. Amaingka ilen tanu i mimbuat a nia a corona na may COVID-19. Na entu ba i gira na pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru." Da kinaaden sa bilangan na 19, ya tabia tiuba kanu manga kafir. Amaingka ilen tanu i mimbuat a nia a corona na COVID-19. 19 menem. Ugaid a dikena nia i gasugatan i ayat a. Ugaid a upama ka ilen ta bu na ka-match. Panun antu ka nadtalu nu Nabi i limu kanu manga taw, manga mu'min, ini coronavirus a? Ka enu pamengani na ka virus. Ngin i maana na virus? Pinadseged i ngala na Bangsamoro enggu Christian. Christian na Rose. Babay na Bangsamoro si Bai. Bai na kome virus. Ngintu ka nakadseged? Kagina da bun endaw-endaw nin i galebek a Christian enggu galebek a Moro. Ha, makin kundus ku rambut. Virus. Pait, ha? Na. Ilay nu ba i limu kanu manga mu'min. Limu i nia sa lekitanu a manga mu'min. Enduken ka limu? Ikaisa, ipegkadtag u Allahu Ta'ala kanu manga taw a bamendakwah. Ilay nu ba i ipegkadtag. Nauget kami den pedtalu sa hay manga babay, sapen ku pan sa aurat nu. Di ka pakagaga. Ka ya pan mauli na su manga pagali tanu a babay a nakaniqab na pedsurian kami na meninja. Guna makauma i virus, alhamdulillah, ya Allah, ka tinabangan kami nengka, ka dikena ya bu saguna pakaniqab i manga babay ka apia sekami a manga mama pakaniqab. Alhamdulillah. Ikaisa ba namba na kagkapia nin a. Ikadua a nakagkapia na virus ka nia ba, limu kanu manga mu'min. Aden bun sia ba manga taw a sakali nian natawan i di mataw edsambayang guna su naka-lockdown. Pembungaw ka den a di ku mataw edsambayang. Guna makauma i virus, alhamdulillah. Ka nan pan ba ka nakapagitung sa panun i kadsambayang nengka tig nin a pega masgit na lockdown den saguna. Alhamdulillah. Ikatelu. Dait besen sa leka i da panunuaten ka ya tabia su Allah. Enggu dait besen a da ikagilek nengka ya tabia su Allah. Enduken, ngin den nakarakel a peglen sa superpower sa dunya? Su Allah, satiman bu i inenggay nin ka kanam bu, virus bu, a di gailay u dikena pedtalumpungan, kinemegkel su dunya, ngin i sabap nin? Kagina sundalu nu Allahu Ta'ala i pinambuat nin. Ngin i ikapat a nakagkapia na virus? Natawan tanu sia ba entain nin i barasambayang a kamal. Panun antu, Ustaz? Guna bag-order i mufti tanu sa tig nin a pega masgit na da pan pedsambayang. Aden manga kamal tanu mambu a tig nin entain san i enggyamana ipapulis pan. Ngintu datu, order a Darul Ifta i di pan pedsambayang ka corona. Da tig nin dosa tig nin i edsambayang a enu pan ka ipasigkem pan sa pulis. Alhamdulillah datu. Basan kanu Allah, ka sinumuport ka kanu kasuguan nu Darul Ifta. Saguna, open su kapedsambayang. Ya ku idsa sa leka datu, su kabagel kinasapa nengka sa di ka enggyama, ya mig nengka ipapulis i entain i taw a enggyama, ngintu saguna, matikan ka mambu enggula i ipapulis nengka i manga taw a di pedsambayang? Atawa ka ya nengka bu katawan na kasapa sa di ka edsambayang kagina abeg nengka bun na di ka bun pedsambayang. Kalilu sa ginawa. Ngin i ikalima na kagapia na virus? Marakel bun a. Patadem tazkir. Patadem sa leka. Enduken, ngin namba pedtademan ku a gapasangan ka sabap sa kinauma na virus. Napasangan ka sa lockdown. Nampun si kaluma nengka, nampun su wata nengka, nampun su pagali nengka, goma ka na supply, apia pan sama bu a supply. Na u gapasangan ka, endu ka pan di kapasangan, ka lu ka den sa lingkab a kubur nengka a final den a lockdown, da den kaluma nengka, da wata nengka, di ka pagoma na supply a mapia, ya pan mauli, ya pakatingguma sa leka, ka naraka nengka, sabap kanu manga wata ginanatan ka sa dunya a da nengka matarbia sia sian sa Islam. Na ngin i ikanam a kagapia na corona? Madakel bun a. Na tonton wa entain i mapia kamal. Enduken ustaz, karena lakit ambe na kamal sa virus. Na tawan nengka. Enduken? Katawan nu man si Duterte, ngin a Muslimin o kapir? Kapir. Guna makauma i COVID-19 na minenggay 5,000. Ya inibedtu na sap. Ngintu ka minenggay sa 5,000? Kagina tig nin nauma ku na virus. Di ku bu katawan ngin a makakua ku. Pinaganat nin ki Duterte a sap. Kinasampay nin sia sa lekitanu sapat. Na ya den ustu kanu kamal a Muslim. Upama ka nakuan ka i 5,000 anan a lubun sa kafir, ibagenggay kanu manga taw, sabap sa nauma sia na coronavirus, ya ustu sa leka a kamal, umani ka sa 5,000, endu pembaluy a 10,000. Ngin i sabap nin? Pegkamalan nengka, dua timan i nakauma lun, ikaisa, nasugat sia na coronavirus, ikadua, nauma sia na ulan-ulan u Ramadan. Endia nga bu i makadawa i di aku pakapuasa ka da aku makapamantiali. Puasa ka, ka nia su 10,000. 5,000 i ebpun sa kafir, 5,000 i sia nakapun sa laki. Na ya den pinakamanaut a limu na kamal, u di nengka den gomanan i 5,000 apia da nengka bu kulangi. Bastante den a. Ugaid a ya problema tabia makasapulu tabia, ha, banabia ku a. Aden antu na su 5,000, kinulangan nu kamal sa 3,000. 2,000 na sama. Aden menem antu na su 2,000 ba nin na tinawag ku menem si Kupitan, si Kapitan. Tabia ku a. Agalimbantan, kagina yu pigiren. Inggen ka i 2,000 nia lu ku manga taw pegkamalan nengka. Ngin menem i pinakera nin lun? Ini-divert menem sa bagas i pinamasa, 5 ka kilo, 10 ka kilo, pidsan bun a namba bagas ba nan, apia seka sinuplay na di nengka matika ka mangkapupus i kadtu na bagas a inisuplay nian. Subhanallah. Na entu ba nia ba i kinatalima tanu sa bal mania kagina ipabagel i taw i kena tanu talimbutan. Ka upama ka ilen tanu sa maya tabia makasapulu tabia su manga kamal tanu, na ilen upaman. Amaingka makauma su era, malengkas i kinapaguyut lun. Makua den su era, kua nian pun menem i pidtalu antu a 4Ps. Makua nian den i 4Ps, patusen nian pun su senior citizen. Pait a ba na. U da den antu makua nian, da den mapatus nian, mangilay menem sa entain i makapadsan nian ku manga taw nian a sa pakapaguyut nian. Subhanallah. Kagina ka maitu na nia ba. Mamakut tanu sa kapangagi tanu sa kanu agama tanu, agama Islam. Kagina ka maitu, aden bu san satiman a ayat a madtalu ku sa kanu kinalabit u Allah. Ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Ulaika kal an'am. Entu ba a manga taw na mana silan binatang atawa ka minunapan silan sa binatang. Tanuri nu, su Allahu Ta'ala i midtalu, kena saki i ipedsampay ku. Mana silan binatang, tig u Allah, atawa ka minunapan silan sa binatang. Katawan nu bu ngin a haram a binatang? Apia su kakembilung bu haram den. Asu. Haram a benal i asu, apia su kakembilung bu sa asu haram den. Aden bun pidtalu nu Allahu Ta'ala tig nin, ulaika kal an'ami bal hum adall, aden pan san manga taw minunapa i kaledsik nin sa asu. Nduken? Nakaika bun sa asu. Nakaika bun sa asu mama? Alhamdulillah. Nakaika bun. Katawan ka i asu a mama, ya nin egkaluman na asu a babay. Ha? Da ku guna makailay sa asu a mama na ya nin egkaluman na asu bun a mama. Daya. Na entu pan ka makailay ka sa Bangsamoro a mama, ya nin pegkaluman na pagidsan nin bun a Bangsamoro a mama, minunapa i kaledsik a bakla ba nan sa namba manga asu. Batia sa Qur'an a. Ilay nu intu, ha? Su Allahu Ta'ala midtalu, ulaika kal an'ami bal hum adall. Minunapan silan sa binatang. Binatang a haram den i linagiran ta. Haram den a binatang i inisulagid ta. Ka nan den ba i pidtalu nu Allah. Ngintu aden pun besen lumawan i kaledsik nin kanu asu, aden pun. Ka su asu, ya nin pegkaluman na asu a mama, ya nin pegkaluman na asu a babay. Entu pan ka makailay ka sa Bangsamoro, ya nin egkaluman na pagidsan nin bun mama sa mama, ya pun tumu i asu, benalen a maharam, ugaid a mas haram pan sekanin kanu asu. Na nia, mailay tanu nia pedsapan a bakla. Enduken? Mateged pelewa, inunta da tindeg. Aden mipelewa sa laki a bakla. Tig nin, enduken, tig nin, Ustadz Jagir, ka ipaharam a benal i bakla. Pusung ami na, tig nin, a pusung a babay. Tig ku, na nengka bun i pusung nengka? Tig nin da, na tig ku panun i kinapambidayan ka sa pusung a babay enggu pusung a mama? Ugaid a ya ka ilay nan sa baba na pused nengka. Ka u dikena bu mananget den sekaniyan su murka nu Allah, amaingka di silan edtawbat, na ngin i kapantiali nengka, matag ka pembabay-babay, di ka bun embata. Katawan ka pan, ngin pan i kaledsik nin, nia ba i nadsabapan a kinambuat a virus a ba kanu manga bakla. Saki i midtalu, batia ka sa hadis. Kagina nia menem ba, aden antu pedtaluan aku, Ustadz Jagir, ngin kami pidtalu, ka tig ku kena saki i midtalu san. Ngin a nadtalu nu Nabi kanu isa a hadis, khamsun idza ibtulitum wa a'udzu billahi an tudrikuhun, lan tadhharul fahishata illa fasha fihimut ta'un wal awja'. Da den kapapayag u galebekan a maledsik i ya tabia tumpaken nu Allah intu ba a manga taw sa virus. Na ngin namba fahsha, manga maledsik, ikaisa su kagyuga. La taqrabuz zina innahu kana fahish. Ika ba? Ngin pan i kaped a fahish, su kakan sa dikena halal. Aden antu na pegkan na nan sa Jollibee. Ka tig nin sumbali bu. Su kema sumbali ku di ku katawan i manggula. Na ilay nu ba i kagyuga, ya ngunambangan a kinambuat a virus, kinambuat a gold, kinambuat a kanam, sabap sa kinagyuga. Ilay nu a, guna pembuat i AIDS. Endaw nakabpun? Sabap sa kinagyuga. Tabang Allahu Ta'ala ba intu ba sa lekami, kagina di ku gagaga pedsapa na mati mapambuat a pan sa AIDS. Na saguna, kanu kinajasang antu ba da gay pakatika, ka medyo delikado. Guna nan su kuana napendek man bentu ba, ka ya pinangi na maingi makagamut lun. Da man makagamut sa nia ba ya tabia kadtaubat. Guna man pembuat i SARS, na endaw nakabpun i SARS, kinagyuga. Sabap sa di kasapan i taw a nia sa kapegyuga. Bagiseg ka bagiseg bun. Linunsanan saguna su kapegyuga. Ka aden den a nia gailay tanu a mama sa mama i pegkawingen, babay sa babay i pegkawingen, nan pan ba ka pinambuat nu Allah i coronavirus, enduken intu, kagina masiar i nia a tiuba nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Na di ta gagaga pedsapal i nia ba kagina aden sia manga kama ya nin pembitbiten na bakla. U pebpakaragian ya pen-decoration na bakla. MC na bakla. Aden pan a nia manga babay, nia ged bakat sa bakla ka team bakla. Hey, manga babay. Karna na makabi telu lampu na saguna. Bakla. Guna ku makauma. Kagina kontra ku nia na saguna. Kagina kontra ku mu man sia. Guna ku makauma na menan si Ustadz Alinda. Na menan ka never man sia dali na sa kuartu. Na bakla na sakataw a babay. Mandem ba. Inarung aku na nia. Tig nin, "Ustadz, aden a di pakatikap lu." Tig ku, "Entain?" Tig nin, "Na manga bakla." Tig ku, "Endunan?" Tig nin, "Nan sa kuartu a." Tig ku, "Ngin ka nakasia?" Tig nin, "Bangeni sa gamut sa tedas." Tig ku, "Kena ta bu ka nda maya sa ngin ka ba sa gamut a kuana." Ana pakay ganan ta inenggan man. Na makabit u saguna, nakagkawing. Ka nagingay nin su babay pakati. Na tugas kanu manga babay, da ku kumpiansa. Kanu i kabakla a babay. Na da bun ged embirayan a tiuba nin, da embirayan a tiuba nin i bakla enggu tomboy. Isa ba i tiuba nin. Ugaid na mauma pegkag-pegkag i keku nin i tomboy a. Ugaid kena inia Qur'an a, kena inia hadis ka sarili ku inia idea. Ngintu ka mapegkag i tomboy? Kagina ya nin bun nangkap mama, di ka makajaka. U bakla nia makajaka ku makapaguya. Pasu. Ha? Asal di ku pedua turna. Ilay nu den namba ayatan nu Allah, "Ulaika kal an'ami bal hum adall." Minunapan sian sa binatang. Binatang a asu na nan den ba i kapeg kanu pinakamaharam, iniharam nu Allah. Babuy, kuana, asu, kaped inan kanu manga haram, apia su kakembi lun na haram, ugaid aden pun besen mas pan i kababa nin san ba, ka pidtalu nu Allah, bal hum adall, aden pun manga taw minunap i kaharam nin san ba, kagina ilayn su galebekan nian, na aden pun di matika nggalebek a haram antu a asu, ya pakatika lun penggalebek na su bangsa Moro a mama. Ugaid di tu ba nia pegkag-pegkag. Di ba. Amengka saki nia pan i pakabapalawa, aden pan mi-chat sa kisan a Messenger. Bakla bu. Ka subiar nia manga taw, mulka i nia. Tu ba tig u saki mapresidente ka si Duterte ka pagpangimatayan i pedsiabu, saki mapresidente a dami ru bakla. Benar-benar, padtaubaten, kori taubaten, matay nu. Atu pakandara kita tu sa tiuba. Benar-benar. Na kagina ka maitu, embagian tanu su kapangagi. Katawan i nia ba i kapangagi, di man nia idsan nu Allahu Ta'ala si datu, si bai, nginan ka da ka makapangagi, ka ya nin bun senditan na si ama nin si ina nin. Aden isa a mama, wata a mama a bangagi. Guna su bangagi, ginanatan den ka galat inanam u wata kani ina nin. Sa tig nin, "Ina, makin mangilay ku den sa ukit a kapangagi ku asal na di aku nengka den kagastuan." Ya nadtalu nu ina, tig nin, "Datu, panun aku?" Tig nin, "Ina, amengka makapasad aku den mangagi na embalinganan ku bun," tig nin, "seka." Tig nin, "Datu, panun den i kakan nengka?" Tig u wata, "Ina, di aku nengka pebproblema. Ka saki bu i mataw sa kauyag ku, ya importante makatuntut aku kanu ilmu nu Allahu Ta'ala." Ina, Amaingka tig nin ina ka matay ku den ka di ta den makapagilaya. Sabap bu tig nin kanu niyat ku, bangenin ku kanu Allahu Ta'ala i lu ta nin papagilayan kanu ludep a surga nu Allahu Ta'ala. Guna pengganat su wata. Na niya sagaga nanggula na wata na panukayan bu sekanin. Su kayan ibayad nin menem kanu madrasa. Na mikal su wata mangadi. Kena mana saguna. Tabia makasapulu tabia. Amaingka bangupin sa madrasa, ipamiting su manga lukes. Ustad, pila i pakabayad i bai, pila i pakabayad i datu sa segun? Bai, datu, 100 bu sa segun, sandem ba langun, matag 20,000 pembayad. Pangatukan i ustad, tig nin bai, na misen nu 20, da pan makabayad i wata, tig nin ustad, jabal ka den. Pakajabal bu man ka u di jabal matay kani. Kay kangga kumbay kapasang nin. U di kataw su wata, na di pungetan si ustad. Panun i kapangadi na manga wata sa di matay manga ustad mamandu? Ka ya katatapan na di pedserep i ustad. Panun i kaserep a ustad pan sa aden pamilya nin? Mamantian i si ustad sa ipakan nin ku pamilya. Di menem masulut, aya ipakan na ustad kanu pamilya na Coke. Uman mulia mananggit sa Coke. Labi ng points. Problema niya, ha? Pakambebenay atawa mamba. Na ngin i result na sabap sa kulang saguna su kapangadi sa agama, langun na galebek a Kristian na pagilingan taw. Uman mauma i December 25, ya pagkuna pag-celebrate i buneg a. Uguma i December 31, ya pagkuna di pedtug. Ika pamana. Taman sa pagatul sekanin sa langun na pegken. Kapegkanen luki gay. Taman sa papembetu. Enduken? Ipedtapuyak i malas. Seka bun i mimbaluy a malas, ka apia su agama nengka na katapuyak nengka. Ngin i pidtalu nu Nabi, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Entain i taw a ndaragilan nin su ped a manga taw, lu ba silan i kuyug u Allahu Ta'ala. Na ngin ba i kaped, sabap sa di pangadian i agama. Ya pagkuna pembangga sa Maliga i babay na Bangsamoro u nauma i February 14. Apa ni? Supaya aku paguna. Taman sa aden babay na Bangsamoro a edtalu. Angap ka den ka saguten ku seka u February 14. Subhanallah. Ngin i resulta? Madakel saguna i babay na Bangsamoro a pinggiabuan den na pila kataw a mama na da nin pan magkaluma. Aden antu ipegkalinian nin i sakataw a da nin magkaluma, magka-break. Di ku kataw i namba brake. Air brake, engine brake, disc brake. Taman sa pakagaus sa enggaga 4 kataw i mama na nagkalinian nin. Langun a 4 kataw antu a manga mama na ngembil tanan kanu lawas nin. Da tanan nagkaluma, na biktima su ikalima. Enduken? Bangaluman nin ba magayas, na-in love ka tig nin manisan gaid, pedsunggud sa puluan ngibu, gatusan ngibu, langun a pagali nin, manga pakat nin, pabagatayn nin u pegkawinen, ipedsandag nin i babay bangaluman nin, pakalat ka sa nanam a mama, di ka den bagubag penggastu, di ka den bagubag papegkadakel sa taw, inunta babay bangaluman nengka, da pakadsandag nengka lun, ka pila kataw den i mama a namelumi lun, bagu nengka nakua a bagu. Subhanallah. Ino ba? Sabap intu ba sa di kapangadi sa agama. Na entu ba sekanu ba na manga babay. Aden antu ya nu kapegkalinia da bun sigu nin. Asya korong ki Ustaz Abdul Ghani. Ina, mataw bu menia pegkalinia sa da sigu nin. Di, kuana bu menia. Makalidu sa ginawa. Nia ba i problema tanu nia sa kuan. Na ngin ba i kaped a unga na kulang i kapangadi kanu agama? Kambeltay na Kristian, madakel bun sa Bangsamoro i pembeltay. Ugaid na linawanan pan na Bangsamoro i kambeltay na Kristian. Kristian na pembeltay amaingka bibiag. Guna bagian i Bangsamoro, apia minatay ren ka naldak ren na pembeltay ampun. Subhanallah. Na ngin i maya ba, ngintu di tanu pon kalinian sa mbalinganan tanu su agama, sa gay tanu ren saguna, bageparen tanu ren saguna, sa apia pan maya ren i kapasang nin i kapendakwa, bageparen den su mawag a ganggula, sabap sa resulta na di tanu kabangagi kanu agama, ngintu ayaran tanu pon sa di tanu pon mangagi sa agama. Na ya problema, u mangada su manga taw a migkakataw. Panun den ba antu i manggula tanu? Mangada si Ustadz Abdul Ghani a nia. Di pangeni ku sa Allah a endu ku ni umul. Upama bu ka mangada, da ren Abdul Ghani. Apia ba ren bun Abdul Ghani, na kena ren maputi. Kabu ni mitaw na. Na makalidu sa ginawa. Upama ka ilen tanu. Paidu bu gaid i ilen tanu. Sabap sa resulta na di kabangagi sa agama. Ilay nu a. Apia su nga tanu saguna. Ya marakel i penggunga, na endaw i kalinian na tagina makikineg apia pan tu ba a ngala na ngala na sakakayu. Ilay nu a. Da matun ka Kristian a mbata ya nin ibedtu sa wata nin na Amina. Ha, tig i Muslimina. Da matun ka Kristian a mbata ya nin ibedtu sa wata nin na si Muhammad. Ha, tig nin di ka kena Muslimina. Ugaid a pambata ka i babay na Bangsamoro, tabia makasapu, tabia. Ka aren pon umengka ya nin nambata i babay ya nin ibedtu si Bilma. Aren manem mama i ibedtu nin lun, tig nin si Muhammad, mapia nga. Kena ba pebped namba kanu ngala a pinakamapia na Muhammad, ka ngala ba nia ba a pinamedta nu Allah, ngala ba nia ba a pinadtayan nu Allahu Ta'ala na nia ba si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid a ya problema. Guna ku ipembedtu kanu wata ku a mama si Muhammad na da ku gaid matarbia. Na ngin i resulta, guna pegkasaya si Muhammad, di bu pila-pila i Muhammad saguna pedsilek. Benal. Na di mamo mandi tabut tawagen sa Muhammad, ugaid a si Mads. Kagina mikat ren juga bukan de tangku mambu i ngan. Karena antu si Muhammad na may si Kemar. Ugaid upama ka timuntul bun sa agama, patidtun su ngala. Ngin i sabapin, masela a dusa i di nu kapatidtu kanu ngala. Na marakel bun a lipad san i ganggula tanu nia a pakaing tanu sa sakakayu. Sabap entu ba sa kanu di tanu kabangagi kanu agama. Ka ilay nu, kabangagi a nia sa English, kena ku ya kapedtalu sa nia mawag a bangagi a nia English. Ka ya mapia a taw na back to back. Kena maya sa kia back back. Ha. Ya mapia a taw back to back, na umbe segunda a taw back to back muna. Panun antu? Mapia a back to back, English, Arab, na nasabutan. Segunda sa langun i back to back, Arab, English, a di nin katawi. Na back to back i di nin katawi. Na namba i segunda sa langun, ha. Na ya mapia ba na back to back i katawi nin. Na u di ren gagaga i back to back, apia back back bu. Ha, lu sa akhirat. Enduken, u di ka gaempleyado sia sa dunya, insya Allah, sabap bu sa Qur'an i pinagilmuan nengka, pinggula nengka i kasuguan a Qur'an, da ka maempleyado sa dunya, empleyado ka lu sa ludep a surga, ya mapasang a taw, empleyado sa dunya, pauman nin sa gay a mauli, dikena empleyado ka mibaliado kagina da besen simba nin kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu sia tanu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, dah sudah nabung na kuan. Allahu Akbar. Na, arisan do magiza na nagapakay, ya. Oh, di bagiza sa gapakay bagiza. Ari itu pun. Insa ka na gari bagiza, no. Uy, gapakay ba ito? Ano ito, no? Nasa ka ba? Pagka na pun, Ustaz. Assalamualaikum, Ustaz. Aden idsa nami, saki si Munir, umpatan na Kaganaw sa Mahad. Bale, aya idsa na manga tagapada nami na pantag sa kapanuntut sa ilmu. Magid san sa kanu kabalangag sa Quran endu kabalangag sa kitab. Bale, ngin kun i ukit pedtigkelan lun, endu kasampay lun, endu pedsanggilaan lun, endu patulu timan lun. Sukran. Bismillahirrahmanirrahim. Kapanuntut sa ilmu na namba i pinakamapia. Ugaid a sekanu ba na manga estudiante, nia ku makapanutuma sa lekanu. Apia ngin i kapunu a mapasa bu, da kanu benal mawai. Da kanu benal mawai. Enduken? Ya masla i mabinasa nin i kandadawaya kumin sa katitulu marakel a taw. Ikarua, upama kami ba sa kami kani Sheikh, ka anda tangku sekanin. Isa bu sa maitu ka pendakwa ki bumbu. Ulia si Sheikh Abdul Ghani, pendakwa kami. Unda tangku sia. Ya ikaisa makaidsa. Ngintu kesegan su kapangimbenal u manga taw amengka gata ku sian dua? Ikarua, upama ka gata sian dua, na ngintu magaga ku enggula su kanian a galebekan a kapendakwa, di ren makandakwa sabap sa pindatangku, ngintu magaga ku sian gemanti? Ini ba? Ikatelu. Kalinu man sa gina kapendadawaya. U semumpat sian, makayaya ka. Enduken? Dikena ya manga kitab ka nabatia nengka. Ha? Nia ba i ped. Ikadua, critical i kapendawai. Kagina ya bun tatap a demawai, kulang i sabut. Kagina amengka aden sabut nengka di ka demawai. Tantu i kadena, tupan ka demawai, kulang i sabut. Apia engka jadikan sa dalil. Ya, pidtalu nu Allahu Ta'ala, pidtalu nu Nabi. Ha, kay na tu dalil, ha. Enduken? Dikena ya bagilen sa taw i katagel nin, ya bagilen sa taw na kaungangen nin. Kaungangen i pinakamapia. Di ka pendawai, enduken? Kagina marakel i kapitna. Ugaid a mapakay imbitiala ku, tig ku, Sheikh, ngin i kasantuy, binitiala nengka antu amay ka mera ki kapegayun. Di ka pedtalu, da makatidtu i kabi. Subhanallah. Makalina sa ginawa. Na maya mapangni. Ikatelu, entu pan ka taw ka mategel demawai, na keko bun sa bibi. Bibi taman sa tengu a ngali. Bungka ka ka manota bule unuri. Mame ba taw mategel demawai. Ilay nu ba si Musa. Ngin ka nakatulid Suratul Baqarah, tudtulan sa sapi a babay. Sapi a babay. Na ngin i pidtalu nu manga, ngin i pidtalu ni Musa, "Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah." Qalu atattakhidhuna huzwa? Kakadinaway ni Musa. Tig ni Musa, sinugu kanu nu Allah sa sumbali kaw sa sapi. Atattakhidhuna huzwa? Bagumpaken ka Musa, papedtaban ka sia ka pasumbalin ka sapi. Na ngin, inni a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Lumindung aku sa Allah sa maaden aku sa kanu manga taw a manga jahil. Enduken? Taw a jahil na kulang mategel demawai. Na nia ba i mapangni ku sa lekanu. Da kaw, apia i kapuni. Ikarua, mapangni ku sa lekanu. Di nu san papedtaman sa maya uway ka di peluma. Di peluma ku, di nengka gay. Kena ku pisa ka di ku gay. Ugaid a endu san nakadeket san ba i ilmu. Ku san ba nakadeket sa di peluma nengka i ilmu nengka panun matutung. Dala nin ilmu. Ugaid a apia da diploma na taw, lu sa utak nin su ilmu, namba i pedsaluan. Ka apia paman umengka pembalikan nengka i diploma nengka, ka tig nengka lu aku nakaguran sa jamiah. Na idsa ka ngin i kukumanan nin, tig nin ka panun, kailangan ku pamun a nimpan ku. Na ngin-ngin i makasampay nu manga gan, ikaisa, kapelangag sa Quran, panun i kalangag sa Quran manga gan. Kena sa ngintu i pembantu ku, ugaid a wata ku anan, wata antu i babay antu a pedtutugan ulun ku. Naka-6 ulan bu. Alhamdulillah, naka-6 ulan nakakhatam sa Quran. Naka-6 ulan. Na ya nin muna talu, mailay ku naka-break kun, tig ku, aden maintenance? Ya muna Xerox, di makagaga sa original. Na ikaisa, endaw san ba i mapuku sa itungan nengka a kalinian nengka a surah, pamagayas i kabinamba. Turun ba i ilangan ka temegu. Ka mayamun ka bun a bento, kagina da den bun a lu den sa utak nengka i lilinin ka. Ikadua, para mailay nengka kalipatanan. Apas ka katanudan nengka i maana nin. Enduken, kalipatanan ka su lapal, su maana ba antu i mapatuntul, sa tinhay, pakayangko ka, ka aden pan naganatan ka. Bali mandurugur ka tinggal di. Ikatelu, tatap ka i kapagabdas. Ikapat, da ka gaid kemuna sa babay. Ka nia ba babay a shabakatu shaitan. Bia nu manga setan. Nu saki mabia nian, i maneka. Di ba na ba? Duk ya nu talima sa ustadz, aw. Ya ku gumpian di. Di nia pembabantang i turun ba. Da ku gumpian sa sia bu ki Ustadz Abdul Ghani. Di ba na, sia ki Ustadz Abdul Ghani sa Udo. Matika ku sia Semalig, si Ina. Kumana sa beliau. Tua ku, matika ku Semalig. Turun ba, ya ku, tu ba i mapangeni ku, kagina ilay nu a, bantangan ta i bitiala. Aden saguna manga ustadz, tabia makasakul, tabia a bagu su kurpon. Na sakay bu katadtar i lekanin a galebekan. Di gaid manenedsa nanggu aden antu na mapulu i kailay nin kanu ginawa nin. Subhanallah. Katawan nu a si ama. Katawan ka magan gaid matay si ama ka di aku galipatan a manga lima ginuget. Ka saki na katuan ulun kagina lapang ka uma. Sampay bun saguna. Tabia sa nia ba na maya ba katri ni ama. Na lu aku migabay. Na nabenggan ku sekanin sa tamulang. Tig nin, nia ba? Tig ku, amin, tig ku, ama, kambangun ka na di aku makagerama, betay aku. Na sabap sa lukes na di magaga i limu nin sa wata. Aden antu na nia ku kageram na lu den sekanin sa CR. Makabangun aku mamagayas. Tig ku, ama, ngin nengka da kun karmuna, tig ku ta. Tig nin, kayugat karna. Tig ku, ama, da aku pan makabar sa kinayugat nengka sa laki. Na magabdas man antu. Na tig nin, tahajjud ta. Na tig ku, uway. Na pedtahajjud, na sekanin na balikan saki pedtindeg. Maman ku na balikan ku. Na amengka makapasad man antu tahajjud, na kuan a manutuma. Sagir. Ya muna jusul na seka bu sa maya, tig nin, i kainaman a ginawa ku mapeseg kanu galebekan ku. Ugaid na ikaisa, tig nin, a mapangeni ku sa leka. Apia ngin i kailay nengka sa mapia i kinagkataw nengka, di ka ipedsandal. Ikarua. Ya ku mapangeni sa leka na ya mapia taw pendakwa na di ka mapatingala su taw. Ugaid a ya temu i taw pendakwa a tungan a taw sa mababa mambu i enggugulan nin a taw. Ka amengka tingalan ka nin, tanudi ka, ya bu katingala na taw sa leka gagayun a di mabelay. Amengka mabelay, apia ngin i kapia na taw ka di ka nilan den tingalan. Tabi tutuman. Ikatelu, tig nin, Sagir, da ka den maway. Telu ka den su bantang. Ugaid a da ka pendaway. Labi-labi den amengka tagapeda nengka i masugat, enduken? Satiman a ipedsapal a haram, Inisapal ka ped nengka antu, kalimu-limu ka, di ka munggula sa isa ku bu sa ipedsapal ka belakingan ka entu i sa ganot i kena a taw lun ka nia masla i kena sa leka, enduken, lu ku pedtigi sa Allah enten i nakasulat i galebekan. Ikapat, sagir tigin, na endaw tigin i nataku mata nengka. Tig ku a mangin i nata nengka. Timaguran ka su kinatimbak sa laki. Na tig ku, na natimbak aku muna. Ugaid a limu nu Allahu Ta'ala ka bibiag aku pun. Na da katawan ku i pedtimbak i tabia ngali. Ka di ku madtalu kakawasa. Ka endu ku bu kawasa u pebpaigu. Ya nin mun kapia ka pebpaigu na nantu baingilu aku. Na malu pedsanuy lanitan. Betul. Madakel i panutuman ni ama ba antu. Antu ba nia bu menem ba i maka-share ku sa lekanu. Kagina di man makaiseg i taw pendakwa a masandag. Tanuri kita tu. Katawan ka i kasandag, mana waktu. Waktu anan na ilay ka. Ka endaw i kaugin sia ba, matanug a benal i da pagkalin. Ugaid a da talu sa luy. Ya temu i ig, iyurud nengka si, da makineg, ugaid semenep taman lu sa di dalem. Madakel i nakapanutuman i magan gaid sekanin matay. Katawan ka, lima kataw sia nagka-classmate. Ahmad Bashir, Saleh Badruddin, Abdurrahman Bidis, si ama, si Ustaz Abdul Gapur Kalipapa. Na nia ba i telu kataw ba nia. Si Abdurrahman Bidis. Aya nin ngala si Reynold Bidis, Kabalikisa. Si Ustaz Abdul Gapur Kalipapa, aya nin ngala na si Baklir. Ka da pan manga ngala nin a tidtu. Na si ama, aya nin ngala si Lasang. Na tig i Datu Luminug, papangagin silan lu sa Serpan. Ilay nu a, papangagin silan lu sa Serpan. Na maipanun, tig i Datu Luminug, saki pembudget lun. Ya nilan budget sa uman selegun na 200. 200 a pilak. Na ya kapegkauma na budget santu na uman selegun ka selegun su kapegkagi. Gemanat su taw pegkagi sa Muharram, sakali pan makauli Muharram pan menem a temundug. Kagina maikapal pan i bageran. Kinauma nilan sia 1954. Na katawan ka, aden makineg a kadtalu ni Ustaz Abdul Gapur Kalipapa. Idsa nilan ki ama, "Ustaz, pidtalu ni Ustaz Abdul Gapur Kalipapa maya." Ngin i nengka lun? Ngin i sumpat ni ama? "Alhamdulillah. Ka ari di pan ka aden nabatia nin a kitab a da ku pun mabatia." Na aden makineg lu kani Ustaz Abdurrahman Bidis. Ngin i madtalu nengka sa nia? Ya talu ni Ustaz Abdurrahman Bidis, "Alhamdulillah, ka bamikal bun silan pembatia sa kitab, ka da ku pun besen benal ba muna." Saguna, ngin i nengka, timbang baru jadi ikat mendo na kagamitin. Makalidu sa ginawa, ha? Makalidu sa ginawa i nia kagina kapendadawai, inunta isa bu i kahanda sa papedsabutan su madakel a taw. Ngin besen i kahanda na taw pendakwa? Papedsabutan su taw, atawa ka papedsabutan kanu taw i saki na migkatawa? Ka umengka ya ku kahanda i papedsabutan i taw sa agama, na endaw den i pimbitiala nin, di ku den balawagan. Ikadua, amengka Maguindanaon bun ba nia tanan i pembitiala ku, di aku den mag-Inglis. "Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumih." Da man, tig u Allah, sinugu ku ya tabia endaw i basa nu manga taw nin bu. Ya nin mana Maguindanaon antu, Maguindanaon antu, ya nin. Da ka den pag-Inglis. Da ka den ped-Tagalog. Ba ki Ustaz Abdul Ghani, apia endaw ka pakakuana na Maguindanaon, na Maguindanaon. Ya tabia, umengka ka pakandakwa tampal i kapedirulay menem i. Nia ba i mapangni ku, langun antu ba mangagi sa agama, di tanu endadawaya. Sukul ka den sa Allah, amengka kena nengka lun na su kaped nengka na bananalu si dakwa nin, sukul ka sa Allah. Enduken? Ngin den a kapia i leka, ka di nengka gabelakingan su ped nengka pendakwa. Ilay nu ba saki. Kena ngintu, pembantugan ki ginawa, pegira madakel i kapembelaking saki. Si Sagir Salinda ba na, di nu den papendakwa ka freedom. Taman darma u manga ustad, maitu pan dakwah. Enduken, freedom, da nu makineg, freedom. Uway. Ne, da bu menem man. Migkataw ka sa agama. Malitia ka sia pan penggula i da sabut i apia seka di nengka penggulan i nasabutan, ngin i pidtalu nu Allah? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bapalisaya kaw. Unan sa pasal intu. Na di nu papendakwa si sagira na. Di pan pagkutaban. Enduken? ISIS. Apa, tig nia pan namba. ISIS aku man. Guna ku belicur sa manga sundalu. Manga sundalu sa ipebaw nia mama sa panu. Na guna belicur na sundalu, Bisaya lang. Tig ku nia ba i problema karma kay sa kisi ang baba may asit man. Guna ku pembitiala su general, tig ku sir, tig ku, marakel tig ku si Bangsamoro, tig ku, uway, halos lahat, tig ku, Bangsamoro, tig ku, ustad. Tig ku mapakay bu na malit ta. Tig ku enduken? Ya ku tig ku problema sia, imatayan aku nian. Tig ku enduken? Tig ku aden sa makaisa ka beliau ku, ya nia daw na asit ta. Na timpalun i nia ustad, gatebped su kapedsabut sa Islam. Ka ya nadtalu nu general santu ba, inda nun tig nin ustad, ka pila ka beses bu anan tig nin i makaidsa ku sa leka ka ansian ka, yayakap na aku sa Islam. Na ya ku nakabaung sa awang. Nakalenda aku. Kaya ari nengge da ka password. Ame, umengka check ku nin ustad, nia ba i password a di kakapkapan. Ana marakel kami enggumotor. Na guna ku makauma checkpoint na pinggula ku su password. Ana, leki ka masa, straight. Sige. Ya, manga pegku. Na pedyaneng na ku nia, me, muna nia ka. Ana me, bataw tu kun hanga temundu ba. Guna ku makauma antu ba, gatimpu na Maguindanao massacre ba na. Na kay martial law. Na guna ku na makauma mayu sa Datu Unsay. Na napedsi-o. Enggu ku man pebpassword kanu inengge nin. Diretso. Ya, enggu pegku man a maya bisa ku motor, nakapkapan den man. Tig ian, di kapakay nia pedtagaperang ka asit. Tig ku, dati nia itu tagaperang. Guna menem su bagiseg, ya menem pidtalu na me minatay den si sagira. Ginamampung i bangkay nin lu sa Bukana. Ginamampung i bangkay nin lu sa Kabuntayan. Na kami tu ku aku minatay, bamelawakan aku nian. Pera ke ku na ya bamelawakan a ke bakla. Na ilay ka menem, bagu pangira. Na makami telu na. Pinangayan aku. Kirni. Tan. Gena Kamis. Ay, wala misan. Pero manga mapia ba kapag ka. Naku, mero ka toni, mas ku manga sia, manga posisyon nin a manga taw. Assalamualaikum, kaka. Waalaikumsalam. Ya, pendukum aku ni. Tig nin, be kinegen ku i langun na YouTube nengka nia, pembanatan nengka i langun na kamal nia. Jadi aku pedtalu. Tig ku makadusong tu kasi apa di ke maka, kataw, aku ba nami. Jadi ku makanggap ku sa, basi makapaguy. Tig ku, teni ka pami, kapedtalu nengka anan sa may ka marakel i gasugat nin a kamal. Nu, aden manggula nengka, marakel i pidtalu, di tambay sengka, mabentuk ku nin a taw nia mingka bay sengka gia. Na maka sakura saguna. Na me padtalu tu mambu si ustad, ingan kay na madtalu. Ya ku nadtalu, tig ku may, sukul aku sa Allahu Ta'ala ka ari di pan ka aden maninindeg sa laki u manggula ku. Ugaid a ya ku madtalu sa kanu a di ku ilila i paninindeg aku. Ikadua, entain i palitian ku, Qur'an u sekanu? Taman tu makadtalu. Na ilay nu ren kantu ba. Na kuli ke. Aden menem timawa sa laki mayor, baku kuna. Ustad, si mayor inia. Tenga na mayor. Sige, sige. Tig ku pauna tu tima mayor i kapembitialan nengka nia sa katalimbut a. Nia tig nin, nia ki sia panabia ka. Tig ku panabia ku man datu. Tig nin, pekineg ka be ka da tabia nin. Ani nandu ini be. Abi pedtalu-talu. Da tig nin tabia nin. Bangenin ku tig nin sa leka ustad, panabia ka. Tig ku pedtabian ku man tig nin na di kasugat. Tig nin di, talu ka sambi. Sa kapangusiat nin tabia bu. Kagina tig nin ya problema na su Akal a taw, umengka ya mambitiala i kakurakut, galebek kami langun sa kurakut kentanan, sabap sa pambitiala nengka. Ana tig ku, uway datu, tabia bu. Ugaid tig ku, di ka pan nakapila gun i kinakapat nengka sa munisipyu, kati nakapupus aku nia, tayu masiya gun, another deman first term, kurang niya saguna. Tig ku, ay mana, abi 10 gun na guna. Tig nin uway. Tig ku bastante, buenas ka bu mambu. Tig nin depende, mene ka pananggit sa taw. Na tig ku di ka pan besen. Sia ba sa kapegkamal, ngin a dala mu kakuan ka samba, apia pan 100 bu. Di ta man tig nin magaga sa di ta makapangurakut ka nasukup ta na gobyerno. Na tig ku di bu mambu magaga i matabia ka. Ka nasukup ka na taneg ku muna. Kaya uway ipegkuan aku, edtalu kanu sa bantang. Apia masugat i masugat, edtalu nu su bantang. Enduken, da man problema. Inideclare u Allah, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Ika ba, di nengka pedsaligan namba. Na ngin a pidtalu nu Allahu Ta'ala pan sa kanu hadisul qudsi. Yadahu allati yabtishu biha. Su lima nin a ibangamay na timbang a lima ku. Wa rijluhu allati yamshi biha. Su ig a ibalaku nin na timbang a ig ku. Tangila nin na timbang a tangila ku. Mata nin na timbang a mata ku. Amengka mangeni, gatagan ku. U mapalindung a lindungan ku. Di nengka pedsaligan intu ba? Mera sa nin mimatay saki. Si malakal maut u mibagimatay. Wara man sa nin mitinimbak sa kapa. Saki katimbak na. Alhamdulillah. Enduken, ari di pan ka inisigil aku nengka sa surga. Ikaruwa, matay ka bu man a panimbak. Lu ta bu kuinta ya sa gay a mauli. Ngintu ka pinatugan ka i ngiawa ku kanu kapedtalu ku sa bantang. Ilay nu ka bagiseg mun sa guna i ganggu atawa sa di kabangagi sa agama, karena nia nakabagu a may TikTok. Subhanallah. TikTok pamor. Anu nga anak i mama ku ka malapit penggalebek ku nasi. Ha? Ini kuana bu mainan i tik. Tik na inawa bu inan. Sinambian bu, nu ba inisambi. Kaya andang anan nakatok. Ya, inawa i TikTok. Kaya nin asal inan nakatok. Ilay ka, anan a ped-TikTok a pedsengel. Ini tadi mau tiya suani. Yunta bangin bu sa maitu. Bangin bu i puneg. Katawan ka i kapedsengel? Hadis Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anha, muttafaqun alaih, "Yamsakhu qaumun min hadhihil ummati fi akhiriz zamani qiradatan wa khanazir." Qalu, "Alaysu yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah?" Qal, "Bala, yasumuna, yusalluna wa yuhajjun." Qalu, "Fama baluhum ya Rasulullah?" Qal, "Ittakhadhul ma'azifa wad dufufa wal qinat, fabatu ala shurbihim wa lahwihim hatta asbahu wa qad masakhu qiradatan wa khanazir." Mbaluy a linana su manga ummat. Sa mbaluy sia na gembut enggu mbaluy sia na ubal. Rasulullah, ngintu di den sia pedtalu sa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah? Tig u Nabi, kena sia pedsahada bu. Pedsambayang pan sia. Yasumun, wa yusallun, wa yuhajjun. Bamedpuasa, bamedsambayang, bamanhadji. Fama baluhum ya Rasulullah? Ngin i galebek ian antu ka mbaluy pon sia na ubal, mbaluy pon sia na gembut? Ittakhadhul ma'azif. Mangua sia sa pamupuken nian. Wad dufuf. Ya, una pangabitan na taman, gitara. Wal qinat, aden antu piano. Fabatu ala shurbihim wa lahwihim hatta asbahu wa qad masakhu qiradatan wa khanazir. Entu ba a manga taw, kauma nin sa gay a mauli, mbaluy sia na gembut, mbaluy pon sia na ubal. Na ini way kaped-TikTok mana niya? Daya na kabuneg ini. Na sa kamapasan pan i aden a kami TikTok ka penika ba pedsambayang, subhanallah. Makalidu sa ginawa. Na namba, na nia ustu na namba i pedsasayangan a manga du'at pendawai. Dikena ya nengka pendawai i pagidsan ka muna pendawa. Ka namba a manga taw, namba a babay, tanudi ka, ka di malengan sa dunya ka sia na dusa nengka. Enduken, pembatia ka sa Fatiha, papegkayan ka su agama nu Allah, seka pan i pakagaga papegkaya. Apia ngin i guna nengka sa agama nu Allah, inimasad nu Allah sa sekanin i petiakap lun, langun a pembinasa sa agama, insya Allah, imbalingan nu Allah kanu namba a manga taw gangamulkan na Allahu Ta'ala. Panun i kinatika? Aden a maya sakataw pipinu menem. Mengimat ya ka sa nia, tig ku bagendak ka. Bunu gina manga taw. Ha? Na namba i dait a benal a pedsasayanganan tanu pendawai. Dikena ya tu pendawain i tagapeda tanu bun a pendakwah. Ino naman? Ngintu ka ya nengka matikad mawai i manga taw pendakwah, su manga taw pembinasa sa Islam, ngintu ka di tanu benal pakadsasayanganan den mawai? Nan a manga taw, insya Allah, anggapan tanu i mulka na Allahu Ta'ala sa kanilan. Pebpatay-patay tanu pendakwah, papedsabut sa manga taw sa agama, papegkisanan nilan bu pembinasa. Na teran tu ini kaped-TikTok a. Kabuneg kaped-TikTok. Buneg. Di ta buneg ka sangkalian, mataw mu mitiya. Na nia bu ba i mapangeni ku sa kanu da ku ren bagidsa, ka Yuki gaid na arepan nia ku ni na magu. Bagapas aku papendug. Ina, di aku dumuga ka luma ku. Nia ba madtalu sa kanu da ka luma ku. Da ka luma ku ikadua. Ugaid ikaisa aren. Pegkiug ku, bakante pun i telu timan. Text ku bu. Ha? Asal aren menem saratin. Kami ku pun manga luma. Aren ingge sakit an man ku pun. Asal na kena bu senior citizen. Kagina inidsapa kun sa Allahu Ta'ala di aku matu sa lukes ka makamulka. Makamulka mekatu sa lukes. Mebe ku sa gadulgan yun. Na ya ku sia mapangeni, ni si Sheikh a nia. Na ugat i kinatagapeda nin sa nia sa kapendakwah. Pangeni nami sa Allahu Ta'ala, baluin nu Allah a deposito nami tu kauma nami lu sa gay a mauli. Kataw nu kapegkapatay di taw na bagadilan tanu. Pagupung gira kena makabi 20 ya. Yu tampali. Editan ko na. Minatay. Babay i minatay. Ya beligu lun na wata magali nin bun a hafiza. Anu ke saliu, manga mayor i pagarapan i, kagina pagali na mayor i minatay. Pegkapi-kapi. Ana pamantu babay ba na gara. Tig nin nia ba i ustadz. Kuana ka, mena ba kangga, mena ba ka, nia ba i makakapi, nia. Hindi mo na ba? Kinobeni me sa mana? Maganggir moto, manga alas 11, sobra alas 11. Gapi ka pa, nia ba, ustadz, ka nia ba kapi, nia makagagwapo. Una aku peduliki. Tig ku na makagagwapo, tig ku. Tig ku seka una minum. Tig ku, kanu ustadz. Tig ku, pati ka makagagwapo. Kana seka inum ka kapegagwapo. Na bali, gene, pegkapi-kapi maye. Nakauma i bagangay nia. Inarung aku, "Ustadz, mailu da pegkapangkun lu." Tig ku ndaw, tig ku sa beligu na. Tig ku di mapakay ka babay inan. Ay, mailu na. Ya ren kinumuna saki su wata magali na hafiza. Tig nin, "Assalamualaikum, Ustadz." Tig ku, "Waalaikumsalam." Tig nin, "Ura pikapan si kaka." Tig ku, "Di man," tig ku, "mapakay, natawan ka bun. Babay na mama ku. Di," tig ku, "mapakay." Tig nin, "Apia ngin," tig nin, "Ustadz. Ura ka," tig nin, "ka nia bun ba," tig nin, "kiug ka uma nin antu." Ati na min daga linumurap pa. Kena ka ya bu ba san kinapayurap sa laki, papembubuan iyan sa laki. Ka su minatay, bagukit su tay lu kanu ngali nu minatay. Tig ku, aren tig ku san, kuana, gapas. Inenggana ku sa gapas, nia mami ku ina ni, masaya, balik, binukut rami ku sa mapia. Na istidi bun nia pembubuan i ngali, bagukit bun i tay a. Na tig ku bubuin nu bun a, na pembubuan. Guna su napasad, guna may dua bun a man i gapas antu. Na sinapipi ku su ulu nin, ka iniampis ku kanu tengu nin den ka, tig ku bubuin nu i ngali nin na. U pembubuin na binusan ku mamagayas. Pinadali ku permilu kanu gunang nin. Na kamuli inuyung ku sa ginis antu a maputi. Na tig ku ligu nu na. Ya kinapasad u migu, linemiu pun su tay. Kapasad tanu, minuli ka i. Na da ku ren idsa ngin i galebek nengka, ya nin pangedalu na ka me chismoso ku na inia ustad. Da ku ren idsa. Da ku ren idsa kagina ugaid na di ikumetu nu Allahu Ta'ala su taw dikena aden galebek nin a kena mapia. Antu a nia ba i pagadilan tanu. Kapaguli tanu lu sa hadapan sa Allah. Ya langun-langun tanu matay. Entain sa di pegkiug pebpatay, ka sa nganan sa guna tahajjud. Ya Allah, nu ba masama. Aden, temunggu sa lima. Ya, importante si Ustaz Abdul Ghani ya, mauget a pon. Ha? Di kagina bantangan ta i bitiya marakel i bekad tagapeda ku sa tatap sia sa kapendakwa, maigeng ku pagabian. Kagina masuk ku anan na kawasa nia mama. Nika kawasa na uling. Asal ikaw petu aturan. Bali aden sia mauli. Indua tanu i langun nu manga ustaz. Langun nu manga ustaz, enggu su manga estudiante, indua sa Allah sa di kanu betadan na kiba sia kanu pamusungan. Kagina nia ba i segunda sa langun a makabetad sa pusung a taw na kibar, kapmamasela. Ka da galebekan nengka a simba sa Allah a kalebekan a kibar a dikena kadsabapan a kanaraka nengka. Sia sa kapamandu. Mamandu ku. Ya ku katawan tig ku saki ba i mataw. Di na i mataw. Pimbuatan ka na kibar, kamamasela. Ikarua, di ka papembetad i pamusungan ka sa kapmamasela. Katawan ka i manga taw nia a da sabut nin sa agama na mana sian pisek. Seka pan i papedtutulu. Ipapagamin ka baguna salkanian su agama. Katawan ka i tudtulan sa pitu kataw manga taw pisek, guna sian bagamin sa giagia. Mipapalawa. Ka maya man giagia antu maina mendu. Kayu na kaami sa ipul. Tig a sakataw a di. Ka ya tig nin giagia mategas, kayu na kakapet kanu sungi nu giagia. Mipapalawa sian inun ta giagia buntanan. Na di tungguan i mata nu. Na nia ba i mapangeni ku. Ikadua, itaga ku i kapamagantapaya. Kagina mapia pan u magosu i laki a katigkel sia sa kabangantap. Kaya ke marakel i nangantap sa laki sia sa pagkuguna pendakwa. Pero alhamdulillah pinadtaray ku. Katawan ka ngin i bagimatay sa namba. Ya nengka bu imatay na di ka ibamantag. Makenda bu. Ka tig a di aku nin ibamantag. Ugaid a taman i pamantag, ya, puna bina ba. Ana tig mati apa? Biasa kita gina. Sia na mantu amaika taw, ibelibak kanu kaperian bun amaika taw. Si Sagir, iya wa penan sa posisyon niya. Nduken, freedom a benamba. Tig i bagawa ku nu sa posisyon, sia sa dunya, ya importante posisyon lu sa Allah di aku mawa. Na guna ke makayu sa dua awan, ustaz, ngin ba i tidtu-tidtu grupo nengka? Inibitiya ku na MNLF, di aku. Na kapila ku ipembitiya na manga tagapeda tanu sia sa MILF, kuan iska a mursid, di aku tig ku. Pembitiya ku na Freedom, tig ku di aku. Ya nguna grupo pembitiya ren sa tig ku di aku. Nduken, bagamu aku sa makaposisyon, aden antu mbuatan aku na kamamasela sabap sa posisyon ku. Ka di bu pila-pila i manga taw na kaposisyon bu sa manaut a pupus i kasandag. Ya, sakit si Chairman. Datang kita mito sa folder. Ya makadtalu na su chairman, a nia a chairman. Chairman. Ika ba? Aden man amantu na, pero ugaid na posisyon na ka-commander kan? Ka kami pistol. Sa maitu, na namun pedtalibet sa manga sibilyan na kapendugalan. Ugaid na makalu sa Cotabato, di makatikang pistol. Subhanallah. Panun antu ka nangka bun sa area nengka na di ka ren bagubag pebpistol-pistol. Inipele nengka i su tagapeda nengka na da saligen ka lun, ikadua ipabagilay nengka su dalepan nengka na di nengka kagkumpiyansa, lu ka makagkumpiyansa.